Le cerf se voyant dans l'eau. Le cerf se voyant dans l'eau. Le cerf se voyant le dans cerf l'eau. Se voyant dans l'eau. Le cerf se voyant dans l'eau. Dans le cristal d'une fontaine. Dans le cristal d'une fontaine, un cerf se mirant autrefois. Dans le cristal d'une fontaine, un cerf se mirant autrefois. Oui, la beauté de son bois. Il ne pouvait qu'avec peine souffrir ses jambes de fuseau, dont il voyait l'objet de se perdre dans les eaux. Il voyait l'objet se perdre dans les eaux. Quelle proportion que les pieds à ma tête, disait-il en voyant leur ombre avec douleur. Avec douleur. Avec douleur. Des taillis les plus hautes de mon front atteint de fait. Mes pieds ne m'ont point d'honneur. Mes pieds ne me font point d'honneur. Mes pieds ne font point d'honneur. Ne me font point d'honneur. Tout en parlant de la sorte, un limier le fait partir. Il tâche à se garantir. Dans les forêts, il s'emporte. Dans les forêts, il s'emporte. Dans les forêts, il s'emporte. Son bois, dommageable ornement. Son bois, dommageable. L'arrêtant à chaque moment. Nuit à l'office qu'on lui rende. Nuit à l'office que lui rende. Ses pieds de qui ses jours dépendent. Ses pieds de qui ses jours dépendent. Ses pieds de qui ses jours dépendent. Il se dédie alors et maudit. Il se dédie alors et maudit les présents que le ciel lui fait tous les ans. Nous faisons cas de beau, nous méprisons l'utile. Nous faisons cas de beau, nous méprisons l'utile. Et le beau souvent nous détruit. Le beau souvent nous détruit. Le beau souvent nous détruit. Ce cerf blâme ses pieds qui le rendent agile. Il estime un bois qui lui nuit. Il estime un bois qui lui nuit. Il estime un bois qui lui nuit. Jean de la Fontaine,